Atongeri ba kindini ibethirite nindi bakiromba abunge kuthwaniria Kenya na batigane na rwaria rwa guciongera mbeca kinya mbere ya bethia bakiambiriria ngugi. Buu bwiyite nyuma ya spika wa mbunge nene Moses Wetangula kuuga na kwaraniria na nkiama ya SRC kiendecho kia marupurupu yarethirite akiebela ikua ndini ya mbunge. Athinjiri ba nindi bakiaria bariuga Kenya ina ukia bunene na gintu kia gitumi kaitendeka ni buria uchumi bumbikia kwithira bwichokanaira na ti michara ya atongeria. Sheria. Na kama kiongozi pia wewe lazima ujue sheria. Athinjiri ba makanisa mwanya mwanya ni bauritie atongeria baria barikitie kwithira nindi bakiringairwa kura kithuranone kithiru na ukuruka batikanyarie tuthati twa kigina kia Kenya na njira ya kwigaira mbeca inyingi nkuruki ya kithimi, gukurukira marupurupu na kinya wichongela michara. Bakiaria, atumiria baa bauite tayari baingi ba atongeria baria bathuri ni bethirite bakiambirairia kuuria ntaira cia utiira ni bakona mbeca nkuruki ya kithimi. Sababu wengine wanakuja kuomba kura ili wao wenyewe watajirike na washibishe tumbo zao. Na kwa sasa already washaanza kujitokeza. Sasa already tushawatuma bunge. Sisi kama wananchi, sisi ndio tunafaa tuwaeke, tukue kipaumbele kuona kwamba wanatufanyia kazi. Tunafaa kukua very, very powerful watchdogs ili tu make sure wanatufanyia kazi ile ambayo wanafaa, kenye tuliwatuma kutufanyia kule bunge. Kuingia bunge, wameanza kuongea mambo ya kuongezwa mshahara. Hiyo jambo si jambo nzuri hata kidogo, kwa sababu ukiona wanabunge ni wachache wanaenda kuongezwa mshahara, na wenye wamewachagua huku ground wanaumia na wanalia. So hiyo kitu sioni ikiwa ya maana hata kidogo. Ni bauritie asiasa baa batigane na ndwari cia guciongela michara, bakiuga kwina mantu yangi ya bata yaria batire kwithira yakithangikairwa na mpwi. Wacheni tuzingatie mwananchi wa kawaida ni nini ambacho anahitaji kama mtu ambaye ni wa chini. Tuko na shida za kazi, tuko na shida za vyakula, chakula imekuwa pesa mingi, petroli ndio hiyo iko juu. Kwa hivyo, badala ya kuenda pale kuoneshana ya kwamba tumepelekwa kule kwa ubinafsi wetu, ama ikuwe ulikuwa unapiga siasa huku ground ukipeana pesa, sasa umepata mahali pa kurudishia, jameni, tuzingatie na tuangalie Wanjiku kwanza. Na uria munini wa Rais Rigathi Gachagua atariritie kuthuka kwa uchumi bwa Kenya, akiuga nindi buri ndene ya ICU, atumiria bai bakwithira bakiura kina kukuongwa nindi mbeca ikwithira ikioneka cia kubongela michara. I have started hearing them talking about reviewing their allowances. And we are asking ourselves, these are the same people who told us that they inherited an economy that was in ICU. They are the same people who have told us that they inherited a balance sheet that had just a few millions. So the question that we are asking is, where will the money come from to review their allowances? Riu ni bauritie asiasa baa kurita ngugi iria bethirite nindi bakithurairwa kurita, kenda utiira batiwichukiria bari bonka, indi kinya Akenya bo bongwa ibakugunika na utongeria bo. Tumetoka kwa COVID. Watu wanataka wapate kitu ili kujikimu kimaisha. Tafadhali wabunge wetu, tunaomba ile kazi ambayo tuliwatuma bunge kufanya, mtufanyie hiyo kazi. Na bakirikiria, athinjiri baa ibaugite kwina bata ya gutigira kinya nthuki mbithi ibakwithira bakithangikairwa, kenda utiira nindi ibakwithira bagichukira kia, bakiuga baria baingi inya ibakwithira bakiangaika na mathina ya kimathuganio, uchumbuka na yangi ya maingi, yaria baugite ni mantu ya gitumi kuthangikirwa. The economy and build our nation and build our future with sick people. There's no way we are going to build and meet all these big plans that we have when our young people are sick. They are into drug addiction, they are into drinking throughout, they are hopeless, they are unemployed. We must address this seriously, and as the government is being formed, we would wish that much attention will be given to the area of mental health and create a strong framework by which we can address this issue from the top to the grassroots, whereby we are able to help our people.